Taux naaiv daaih bungx ziangx diux loh. Jiex jouh ndiev laatc gorn naaiv. Taux daaih kov bungx ziangx ih zanc hnangv. Gan jienv daaih mangc gaax oc. Ih hnoi 7 hlaax 14, lungh ndorm nziouv, mbuo daaih saau njiec suang, yuoqc lai-nyouh. Loz-hnoi nor maaih joux waac gorngv, yaac zongc lai-nyouh zongc koiv mueiz, yaac zongc siem-saa juov zongc zingh nor wuov. Mbuo daaih taux naaiv daaih lorz naaic lai-nyouh nyei mueiz aqv. Laengz zingh oc, gan jienv daaih mangc oc. Bungx jienv camv hieh loh, buatc dongz dien dien hnangv, mv gaengh nyanc longx. Mv baac ndiev maengx duqv diqv dien mi'aqv, duqv i ziex dauh mi'aqv. Yie mbuo mv bung naaiv mv duqv hnangv, mv dongz. Daaih yie mingh lorz ninh ndiev fuqv jienv mangc gaax. Ndiev fuqv jienv nziex gauh henv deix mv bei. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc oc, muoz-doic aac. Tov Ziouv ceix fuqv bun oc. Eix mbenc ken jienv mbiauz loh ninh. Eix mbenc ken jienv aqv. Ninh ken jienv mbiauz ninh. Mangc gaax. Yie zuqc njoux ndiev bun faaux hnangv oc. Mangc jienv ninh naaiv. Zuqc ken jienv daaih, mangc mangc dorn aac, duqv bieqc wuom, duqv bieqc wuom. Liuz aac, tengx ninh. Ninh taux loh wuov ninh. O, cuotv daaih loh, cuotv daaih loh. Zuqc tor cuotv daaih maah. Mbuo daaih tengx ninh maah, meih zanc hniev. O, meih. O, ga'naaiv mbaaic duqv dauh daaih loh, ga'naaiv mbaaic duqv dauh daaih nzueic. Baac mv gaux, 16 mv bei hnangv. Laengz zingh oc, laengz zingh mangc oc. Bungx maah. Bungx aqv, bungx nqoi. Mingh mi'aqv loh ninh. Mingh mi'aqv loh, mingh mi'aqv loh. Thank you. O, deix buo norm norqc daaih daaih, dangh njiec ga'ndiev nzengc mi'aqv, dangh ngaatc diux mv baac lorqc. Gux gengh jienv mbiauz. Mbiauz faix daic. O, liuz ziux jienv gapv daaih fangx mangc gaax naaic. Gaux mingh lorz daaih naaic. 19 mi'aqv. Ndorngx. 19 mi'aqv. Ok, 19 nor yaac haiz ninh mbatc duqv daaih loh mangc gaax naaiv. Naaiv zong dauh mbatc daaih naaiv jienv siux zorngh nongx deix mangc gaax. Dongh dauh oc naaiv. Zeux Fuqv Dorngh. Mbatc duqv, ninh mbatc duqv dauh daaih loh naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh. Daaih gauh nzuonx loh, ziangh hnoi nyei hmuangx maanz aqv. 3-4 โมง aqv, 4 โมง jiex loh. Baengh orn nyei laengz zingh Ziouv ceix fuqv bun duqv daaih nyanc aqv, laengz zingh duqv lungh muangx lai nyei laengz zingh camv. Lungh njang loh, lungh njang dingc loh. Yie mbuo aengx cuotv jauv daaih njiec suang, aengx yuoqc lai-nyouh. Ih ndorm naaiv 7 hlaax 16 lorqc. Liuz hitv naaiv biaa norm ziangh hoc lengh aqv, aav lamh juov norm biaa norm 42 aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc.